Kwenzeke ke uNokhaphetshu uba makahlale kube mandi, futhi andifuni uphosisa uNokhaphetshu ngokutsho kwakhe. No, nantsika lo umomkhulu wakhe, akho nto imenza uba makazive ingathi ayingomntana walapha. Hayi bo, kwenzeke ke ngoku uNokhaphetshu funeka enyukile ezeGoli. Uzama uxhumana notatakhe, utatakhe is nowhere to be found efowunini. Zivula izikolo, uNokhaphetshu akanamali yohamba eRhawutini. uNokhaphetshu ahamba ayotsho kumakhulu uba makhulu, utata betata, makhulu andazi kwaloo nto mna mntanam. Andazi kwamali mna ebendiyinikwe nguyihlo uba mandihambe ndiye kwagqirha. Andiyazi yonke loo nto mntanam, and noba bendisendisithi ke ngoku ndizawukwazi ukunceda, andinayo kwasenti ke mntanam. Siqenqgeleka iveki, uNokhaphetshu akanacebo, akakwazi noya esikolweni. Kwenzeke ke ngenye imini uNokhaphetshu uyava ke ngabanye bayancokola uba nangu utisha omkhulu uhlala phaa. Akahlali kude nakulo Nokhaphetshu. uNokhaphetshu imphatha kakubi le nto uba uhlala ngaphandle acakamele ilanga, abanye abantwana behamba besiya esikolweni. Wavuka ngenye imini uNokhaphetshu phaa koo-6 ekuseni wayonkqonkqoza katitshala omkhulu. Wafika wabulisa utitshala omkhulu, ugqiba kwakhe wafika ke uNokhaphetshu wathetha isilungu phaa wakwetiza. Wazitsho uba ungubani, waphi, watsho uba uzongena ugrade bani, wayitsho ingxaki yakhe wayibika yonke. Hayi, wathi utitshala omkhulu, ndizawuqiniseka kanjani ke ngoku umntu uba uzokwenza loo grade? Wathi nditheste uba uyabona uba andikhwalifayi for loo klasi leyo, ungase ke nondehlisele. Athi ke ngoku utitshala omkhulu, ndicela ukubona esikolweni ngo-8, abuze uba umzali uthi. Ndithi umzali akatsho nto, yile nto ndilapha, into endifunayo nje ukuba mandibuyele esikolweni. Abuze ke ngoku utitshala uba izinto zakho ke ndizazifumana kanjani. Hayi, ndizawuzama ufowunela umama enzela azokwazi undifeksela izinto zam. Hayi ke nyhani, afike endlini ke ngoku uNokhaphetshu, afike ahlambe aye kumomkhulu wakhe. Afike athi, momkhulu, ndivele ufuna isikolo, kuvunyiwe uba mandiye esikolweni, ndicela iyunifomu. Athi, yho ke tana, yazi ikhona ityuniki kadade wenu apha seyincinci kuye. Hayi nyhani, xa ifika iyamlingana yena uNokhaphetshu, anxibe yona. uNokhaphetshu ke akanazihlangu, unephacaphaca. Abolekwe iteki ngubhuti wakhe lo aze emva kwakhe, ezazibhalwe iBison. Andazi noba niyayazi le label yeBison. Yho, hayi ke nyhani, afake ikawusi emhlophe uNokhaphetshu aye esikolweni. Nyhani ke na kube mandi, uNokhaphetshu afika aqhelane nabantu, kube rayithi. Fika athandwe ke ngoku kube nale miss emthanda nyhani apha esikolweni, and naye uyazama uprove uba I qualify to be here. Nyhani ke ngoku umama kaNokhaphetshu ke umqumbele uNokhaphetshu, naye ixesha azicelayo uyathukisa umama ke, yazithumela. Kanti utata kaNokhaphetshu uthe umntana uthi umhluphe ngantoni na, ngoba uzihlalele kwabo uzipholele. Yayiva? Hayi nyhani, uNokhaphetshu ke ngoku aqhubeke esikolweni, kube mandi. uNokhaphetshu umntana okrelekrele. Uthe eselapho within 5 months apromote, asiwe kwa-grade 8. Esi sikolo ngeli xesha siphelela ku-grade 9, so sino-grade R to grade 9. Heyi, kwenzeke ke ngoku uNokhaphetshu kubekho le ntombazana apha esikolweni eyitshizikele ekuthiwa nguNotapile. Heyi, uNotapile eklasini nguNokhaphetshu, uNotapile noNotumato baphikisana ngee-positions, ziyakhala. uNotapile eze kuNokhaphetshu athi kuye, ke tana, ndikuthandile, yazi mntanam, sabawela ukuba mandikube ngumatha wakho. uNokhaphetshu akazazi ke izinto ube ngumatha wam kanjani. Xa ndizoba ngumatha wakho ndizobalisana lam, mna ndiza kwenzela yonke into, ndim endizokuthengela ilantshi, ndim endizoza kuhoya into endikwaziyo ukuzenza. uNokhaphetshu afika incokolo le nto ke ngoku, incokola kumomkhulu wakhe. Yazi kukho uNotapile phayana esikolweni, uthi uyandithanda, ufuna ndibelisana lakhe. Athi, yho mntanam, ndincede.
unenyoka lo. Ndiyayazi loo nto yabantu abafuna ukunenza amathana wabo gqiba babe ngoomatha benu. Baneenyoka mntanam, uza kulala nenyoka akushiyele inyoka. Inyoka ucaba inyoka yakhe ke ngoku ifuna uzala mntanam, and njengoba ifuna uzala ufuna izalele apha kuwe, and nawe isofuna uzala kuzofuneka nawe uyoba ngumatha komnye umntu. Hayibo, uthetha ngantoni ngoku umatha? Umamkhulu wam athi ungavumi mntanam, ndiyabazi abantu. Ngapha akabhulishwa uNokhaphetshu esikolweni ngamanye amawele. Bambiza ngeQhwetse engekaqhawulwa Msila. Ngelo xesha bambhulisha nje, uyathandwa ke ngoku le tisha lide imthengele izihlangu zesikolo lo mem. Umthengele izihlangu zesikolo nejezi yesikolo. Hayi, uNokhaphetshu yamdina le nto ngoba kaloku ngofuneka emane esiba nemali kwabo, ngoba uba akayiphethanga imali uyabethwa ngala mawele. Hayi, wakhumbula ke ngoku uNokhaphetshu uba ndingathi mna ndibuya elokishini, mna ndibuya eRhawutini, mna ndizawume ndizogwadiswa ngabantu bendibiza ngeQhwetse engekaqhawulwa Msila. Utata ke wayenemela ke wayesika inyama ngayo. Warhola intonga kabhuti wakhe wayoyifihla phaa emva kwesikolo. Ndiyakuxelela sathi siphuma isikolo bezokhongozela kaloku, ngoba bayeza bazokhongozela imihla yonke. Waqonda uba yabo namhlanje ndakwenza i-example. Wayikhupha laa mela uNokhaphetshu, wacinga yizo entloko. Wayikhupha, wayirhola, wayivula, wathatha laa language leyana yakwayizo, wabatshela manje ukuthi yena ubagqabhuza ntontoni. Wakrwela oyi-1, krwela apha engalweni, tsala laa ntonga. Neyazi le nto, amakade ndizenzela imfama ayinatyala, funa uzosondela, yokuqhukruzwa yiyo. Sukela loo mini, ngoba wayemeka sure uba uyenza after school wonke umntu, enzela azoseta i-example uba kungasaphinde kusondele umntu kuye. And wabesetsho uba nipike naphinde nandibiza ngeQhwetse, mna ngizonigcwalisela ngesikele manje, yabo. Wakhuluma isiZulu manje, wabatshela nje ukuthi yena uzobahlanganisela, wakhuluma itsotsi tali kwanyiwa. Yezu Phatrika Nokhaphetshu.